Kan dam cio hna maw? April ningkua zinglei thawngchimnak kan tong hna. Nifatin kan YouTube channel thazaang kan pe tawntu le kan YouTube channel a ra ngai tawntu nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Lai tuzing kan zohṭi dingmi hi CDF Hualngo ram nih ramsa kong he pehtlai in statement an chuahmi te kha kan van zohṭi hna lai. Cun a pahnihnak ah ZRA nih India minung an thahmi hna kong he pehtlai in anmah India lei minung an hawl ve cang, an awka chuak cang, duhlonak an langhter ve cang timi kha thawngpang kan theih. Hi hna pahnih tuzing cu kan zoh dingmi si lai i pakhatnak ah Hualngoram nih official tein cathanh an chuahmi kha kan zoh hmasa hna lai. Le cathanh chuahmi chung i tam deuh kha cu hei kan rel kan langh kan rel lem dah lo i a biapi bikmi cu saram kong kha si. Saram ti tikah va le va kong he pehtlai in statement le cathanh an chuahmi kha si i zei bantuk in dah statement an chuah ti ahcun atu lio hi Hualngoram area chungah or Hualngoram ramchung ramlak ah Va tete nih a tit an tit lio a si i an fa tete a kio lio a si caah saram rak kan thah piak hlah u. Saram ti tikah an focus cemmi le an chim duh cemmi cu ram ramsa ti tikah va ti pawl khi a si. Va ti pawl lai irkan in kah an duh lo, chai ti pawl chaih an duh lo i va va fa tete a bu a hmumi nih lak le tlunpi aw ti pawl kha a ngah lo timi kha Hualngo lei nih statement le cathanh an chuahmi si. Le tutan Hualngo le Hualngo ram nih statement, statement le cathanh an chuahmi saram va kong ah statement an chuahmi he zoh sawsawh ding le ve ka ti la ngaih sawsawh ding a si lo. Ṭha tein zulh khawh kan i zuam cio a hau. Zei ruang dah hi bantuk statement an chuah ti ahcun ram pakhat sinak in va le sa hi a biapi tukmi a si. Ramlak ah ummi saram si hna seh, inn lak ah zuatmi saram si hna seh, a biapi ram pakhat simi nih cu hi pawl hi ngeih cio ding a si. Le hi pawl a um khawhnak ding ahcun a tit kan ti la maw, kha pawl kha lak loin hrawhpiak hna loin zei ka ti la lakpiak i hrawhpiak hei ti va pawl a kar kho lo ding in thil tuah le vei kha a a ṭhami thil si lo caah hrial khawh ahcun hrial cio hna usih timi ka chim ka van duh. Hi kong he pehtlai in va ti pawl va va ti pawl a thattu irkan a kaptu cu culo sile va a tit le a fale pawl an hmu i a lami pawl cu Kawlram tangka in a tinghra leng liamter nan si lai timi kha Hualngo nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Lai tuzing ah ka van langhter duh cemmi cu hi bantuk statement le cathanh an chuahmi le zul ding an tuahmi hi Hualngo ram chung lawng ah si loin Chinram huap in atu lio ah nan theih bantukin va a tit tit cuahmah lio a si. Va a tit te pawl kan hmuh tikah siseh a dangdang thil kan hmuh tikah laklawh khawh i zuam hna usih law zuat khawh i zuam hna usih. Kan ram ah vati pawl tampi a um i a kar ahcun kan ram zong ai dawh khun. I cun ramlak ti pawl va kal tikah va aw te hna kan theih lo ahkhin cun feeling khi a nuam pah ve lo. Feeling khi a nuam pah ve lo i le zei si poah tutan Hualngo ram nih statement chuahmi hi Chin rampi huap in an chuahmi a si ko timi kha keimah le kam in ka chim duhmi si i Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, siseh Mindat Kanpalet hiti hmun dang ka dang zong nih atutan Hualngo nih statement an chuahmi hi zulh khawh le ngeih khawh cio i zuam hna usih law kan ram ah saram an kar khawhnak ding ah le ram a dawtertu le ram ramlak a dawtertu ramlak i mipi lungthin a nuamtertu hi va aw tete a si. Va tete tampi kan hmuh ahcun kan lungthin zong a nuam i cun va aw tete kan theih ahcun kan thinlung zong a fresh. Cucaah kan ram ah saram hi an biapi tuk ve caah atu lio lawng si ahcun an kar hnu i a zat an cut tikah kan thah khawh hna kha cun ai dang deuh. Asinain atu cu an fale tete aa ṭhang dingmi le a um bal lomi va kha um dingin sersiam ding lam kha Hualngo zong nih an kawl cuahmah lio si caah mipi le zong nih Hualngo nih statement an chuahmi le cathanh an chuahmi hi zulhpiak khawh le dawi an chimmi tein kannih zong nih tuah khawh i zuam cio hna usih timi kha tuzing ah van chim ka duhmi si. Khattale ah cun saram van ha cu nan ti men lai, a biapi lo nan ti men lai, a biapi tukmi thil a si caah tuzing ah The Chinland Information nih mipi sinah ka van langhtermi le ka chimmi a si timi kha chim ka van duh. Va kong lawng si loin Hualngo ram kong tlawmpal ka van langhter chih lai i. Hualngo ram hi ka ruah ning nakin an ṭhangcho ngai. Kum thong hnu le kum 21 in Min Aung Hlaing nih aana a tin. Min Aung Hlaing nih aana a tin hnu ah dothlennak ah an i tel ve i phu hnih an dir. CDF timi le Black tiin khan an dir hna i Black hin cun local chung Hualngo ram chung i khuachung ah mipi caah zei rianṭuanmi le a cawlcangmi khi an si. Cu ve bantuk CDF cu ramlak ah ral a tuk i raltuk ah a kalmi khi an si i CDF hi puipui te nih khi a control deuh hna i control ti tikah amah nih a hruai deuh hna. Cun kala khi HPO le HR timi khi an um ve i khikhi anmah te local palek pawl he khin rian an ṭuanṭi ve, an cawlcang ve. Cu ve bantuk HPO le HR zong cu Hualngo CDF pawl he zong an ṭuanṭi ko ee. An ṭuanṭi dih asinain CDF, CDF pawl khi cu ralram tu ah khin an focus deuhmi si i HPO le HR khi cu ka ti le khuachung deuh khan focus mi si. Le HR le HPO nih khin CDF khi zeitindah kan backup khawh lai ti zong khi rian an ṭuan chih ve. Cun palek pawl zong zeitindah kan backup kho lo, zeitindah rian kan ṭuanṭi khawh lai timi kha an ṭuanṭi ve, an ṭuan chih ve. Le zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun atu kum 2021 hnu i atu tiang ah kum 2026 tuchun tiang ah Hualngo ram hi a ṭhangcho. A ṭhangcho, mipi zong an karh. Cun mipi an karh lawng si loin inn le lo zong a karh. Cun le eiding tirawl pawl zong Hualngo ram chungah hin a karh ngai. Cun thilri zong hi a tling ngai. Ram pakhat, khua pakhat i thlen timi le khua pakhat ṭhancho timi cu a chungah ummi, khua chungah ummi thilri a karh le khua chung ummi mipi karh, eidin tirawl karh, eidin tirawl pawl duhtawk in hmuh khi khua chung ṭhancho timi le karh cu a si. Le ka zawn van langhter ka duhmi cu Hualngo ram hi kan Chinram hmun dang ka dang van zoh tikah Hualngo ram tluk hi a ṭhangchomi hmun hi ka thei tuk rih lo. Tahchun ah van la selaw a chin ah la hlah law CD, CNO, CNDF nih Hualngo ram an duhmi hi an maw bak lo. An maw bak lo a ruang cu Hualngo ram chungah cun miphun kip zong an i cawh. Tax laknak zong a ṭha. Cun ritidil zong a um. Ritidil hna cu a larmi pakhat a si. Le ritidil kal tikah khin kaih te khi a um i mah kaih ah khin motor ti pawl na lu ah khan cun motor man te khi thonghra te pek ve a si. Le zarhpini zarhpini khi minung an tam i motor pahra hna zarhpini a kal ah khan cu ting khat an hmu cang. Motor pakua hna nih an kal cu ting 20 an hmu cang. Le anmah an hmumi tete kha CDF le palek pawl mipi ca rian an ṭuannak ding ah khan an khon tawn i pawl zong khi an hman ti keimah le kam cu ka thei ning si. Le zei si poah ah Hualngo hi mi men an si lo. Holh kip an thiam. Cun Hakha zong an thiam an nih hi. Mirang Kala holh thiam zong an um. Cun Mizo holh zong an thiam, Kawl holh ti pawl zong an thiam. An tlin ngai Hualngo ram chungah khin. Cun Hualngo ram chungah nurse lei in siseh, medical lei in rianṭuanmi tete zong khi miphun kip an i cawh. Le tuzang lei ka van tuchun tuzing ka van langhter duhmi cu Hualngo ka fah hna ka fak hna si loin Hualngo an cawlcang ning le an thil kalpi ning zoh tikah hin an ṭhangcho an i biatak. Raltuk zong ah CDF pawl khi Hualngo khi CNA an lo an ti tawn. CNA pawl zong nan chim ah khin ka mai kan lo an pa tuk uar um tuk an ti tawn. Le Hualngo ka hawile tampi nih an ka chimmi cu ralkap kan ṭuan, ramcar rian kan ṭuan, CNA, CDF um lo, kan tuah kho cio kan tuah kho ciomi kan tuah lai i kan ral cu kan tei tiang kan do lai timi lungthin kha an ngei. CNA zuamcawhnak lungthin an ngei tinak si loin CNA bantuk in zeitindah rian kan ṭuan khawh ve lai i zeitindah kan ral kan tei lai, kan pa kho lai timi kha Hualngo nih an sei chihmi si. Le an hruaitu puite zong pu pu pute zong khi va zoh law ani khi Kachin pian si cu. A hlan ah Kachin ram ah train i ṭha tein dih bak mi si. Kachin ram ah train a dih hnu ah CNFA a um. CNFA a ra um i saupi atu hnu khi cun CDF Hualngo ram tu khi a hruai cang hna. Le an hruaitu puite zong khi ralram lei in siseh, ukhruainak lei in siseh experience a ngeimi, ṭuaicung a ngeimi si i ani khi chaw le va lei zong in an background a ra ṭha ngaimi si. Le an hruaitu zong khi Hualngo khi mi sawsawh an um lo. An hruaitu tampi zong khi Mizoram lei he a pehtlaimi zong tampi an um. Cu ve bantukin Kawlram lei he pehtlaimi tampi zong an um. Chim duhmi cu sac ralhrang he cu pehtlaihnak an ngei lo. Mizoram lei a ti tikah Mizoram palek he zong a theimi, Assam Rifle he zong a theimi an si i Hualngo ram hi mi sawsawh an si lo. Uar lo aw an ṭha lo. Hmailei zongah mipi zong nih thazaang pek chin hna usih law dirkamh hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Hualngo bantukin hmundang ka dang ziah ṭhancho ve hna lo timi khua ka tuak tikah a fawi lo. A ruang cu border si lo ve lo tikah khan atu bantukin Hualngo bantukin thil kha mipi le mipi ralkap nih an kalpi kho lomi a si. Le zei si poah ah Hualngo ram hi ka ruah ning le ka hmuh ning cun a kum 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 hnih kum thum chung ka zoh hna tikah an ṭhangcho ngai i an i biatak zei poah timi kha van chim ka duhmi a si. A donghnak ah Hualngo nih vati pawl tha lo ding le tlai lo ding in cathanh an chuahmi le statement an chuahmi kha zul khawh i zuam hna usih. Na zul lo i na theih sual ahcun Kawlram ting hra leng or a herh sile ting kha zong na liamter te ko lai. Khakha si. Le cathanh chuah ning te zul khawh i zuam hna usih. Harnak tawn na duh lo cu timi kha tuzing ah The Chin Information nih van chim chih ka duhmi a si. A pahnihnak ka lut hna lai. ZRA. ZRA hi a hnok taktakmi an si. Le ZRA hi cu hlan ah ZRA an ti lai tu atu ahcun ZNR an ti hoi cang. A hlan ah cu Zomi Revolutionary Army an ti le atu ahcun Zomi National Army an ti hoi cang. ZNR an ti. Hmai kum ah zei min dah an thlen ṭhan te lai ka thei lo. Chinram chungah hin kani hna khi a chuak thul. National Army pathum an um cang. Pakhatnak ah CNA, CNA kha cu National Army Chinmi zakhat ah 80 nih pommi si. Mah hnu ah kum thong nih le kum 20 le kum khat Myo Hlan nih ana ti hnu ah CNO an um an um ve hoi. Chin National Organization a ti ve hoi. Atu ah ZRA a simi kha ZNO ZNR an ti ve hoi. Zomi National Army an ti ve hoi le. Khi Pengtlang khua peng va zoh ah le CNO CNDF cu National Army a cohlan tu a cohlan kho dingmi a cohlan khomi ti ko sehla zakhat chung 20 20% an si. An ralkap thazaang zong nih National Army ding ah a tlin lo. An supporter zong nih an tlin lo. Cu ve bantukin an level an thiamnak zong nih a tlin lo. Cu ve bantukin ZRA le bang cu zei pipa an tuah kho lo cu. Damia dawn si ko cu ZRA hna cu Myo Hlan he ṭangṭi. Chin mipi damiah ṭaih hrawh lawng khi ZRA nih cun an tuah khawh ko cu. An duh caan ah Manipur an Manipur le India an ti Manipur le an um. An duh caan Chinmi kan si an ti. Manipur zong ah khi Zomi khi amah te tribal pakhat ah ser an ti mi an ser caah dawh tluk i buaibainak Manipur lei zong ah khin a chuah i a dawi hna dawi hna mi hna an dawi hna nak hna si cu. Le National Army pathum um hernak um lo CNA um cang ko khakha ZRA zong CNO CNDF zong CNA zong caw si nan hlawhtling hlei la lo ka pawl kha tuah hlah a ṭha lo mah level hi thei ding si mah sining te thei ding si mah sining le mah level te kan kal ahcun zeihmanh kan chui pa la lo i kan mual a pho la lo kan sining hngal lo in mah level hngal lo in mah sining hngal lo i hmai kan nor i midang zuamcawhnak lungthin he thil kan kalpi peng cu Pathian hna zong kan tling la lo i Chinmi lungthin zong kan buaiter lai. Le le mah le vialte hin CNO CNDF kha cun nan hei dir cang ko hei dir ve sawh ko ZRA zong cu an hei dir ṭhan ve hei dir ve ko hna seh. Asinain National Army ah a tlin dingmi le kan pom kho dingmi cu CNA lawng hin si. A ruang cu CNA cu a ralkap thazaang zong a tam. Cun experience tuai cung zong an ngei. 88 in an ra dir cang. CNO CNDF hna cu nai kum kum hnih thum hei si an si cu mu. Cun ZRA hna cu an hei um ve ko nain an ralkap thazaang zong nih ZRA ralkap khi tu raldoh ko khi zanga an tling hna maw? Ka pawl khi an si. Zanga hrawnghrang nih National Army Chin Chinmi Chinmi huaping Zomi huaping or Tidim huaping National Army kan si lai. Tribal an si cu tribal a simi ka national an bun cu a nga lo mi si. Tribal hmanh ah khi an tling lo cu. Tribal hmanh ah khi tahchunhnak ah Tidim ah Tidim khi a peng a tam tuk. ZRS puattu hna cu Lai Tui lulak le pakua hra khi an si. Kha pawl nih khin dawh National Army kan dir ti phun nih bia an chim ve cu. Le an hei dir ka hei um ko selaw aman hnangamnak khan hei kalpi ve hna selaw an tling lo timi kha National Army ṭuan ding ah CNO CNDF le ZRA cu an tling lo timi kha tuzan ka langhter duhmi si. Hihi CNO CNDF ka fuatnak hna si loin an ralkap thazaang ka thei ca le ka hngal ca le an hruaitu hna lungthin le sining level ka hngal ca National Army level cu an phan lomi timi kha ka langhter duhmi si. Asiahcun kan na timi chawng kan lut hna lai i ZRA nih nai ah Tidim le Tongzang karlak i PDA Tidim sakhan an kah lio ah khan India minung pathum an rak um ve. Mah India minung pathum ummi hna cu zeitin sat in dah an lu an chuak timi kha atu tiang thawngpang fiang kanmah lei zong nih theih khawh a har ngai. Le ZRA nih PDA Tidim Chinland Council chungah telmi umnak sakhan kha ambush an tuah i khempi an kah tikah an kah an rak kah lio ngecel ah khan an rak kah lio ngecel ah India minung pathum kha an ra tel ve ai. An ra tel i ZRA nih an tlaih hna an tlaih hna hnuah zohchia bak in an tha hna timi cu nan theih. Hmanthlak zong online chawn tartar awk le langhter awk ṭha lo. Le kha kong kha online chungah media tampi nih kan van langhter. Cu ve bantukin amah lei CID kan ti lai maw amah lei India lei ṭuanvo ngeitu hna nih kha pawl khan hluthlai hmanthlak khan ngeih. Le kha kong he pehtlai in ZRA nih India minung pathum kan Chinram an thahmi hna kong he pehtlai in Kalay ṭuanvo ngeitu hna nih investigation an kalpi i case kha an chui an kalpi cuahmah i atu tiang thawngpang fiang ngaingai cu a um rih lo. Le The Chinland Information nih zeidah van langhter ti ka duh ahcun mah kong he pehtlai atu ah India lei nih duhlonak an langhter ve cang. Kan minung hna pathum an tlau. Mah tlaumi hna hi a hmumi le thawngpang theimi nan um ahcun reward an ti. Laksawng tampi pek nan si lai tiin thawngpang an thanh i cathanh zong an chuah. Mah cathanh an chuahmi ka cu ai dang. Missing, three people missing in Chin State ti kha si. Mah statement an chuahmi ka ca a dang. Statement an chuahmi hnu in mipi amah minung lila bak India minung a thong a thongthong bak sanda an piah i mah sanda an piahnak video cu an zaih i online chuan langhter. Mah B B le P B B le P page timi ah khan amah India page ah khan langhter. Le zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun atutan ZRA nih an thahmi hna kong he thawngpang sawsawh ah mipi nih ruah ruah lo ah a ṭha. Cun thil sawsawh ah ruah lo ah a ṭha. Zei thil dah a cang kho timi hi ruah ah a ṭha tiin ka ruah. Mah tutan thahnawnnak hin sanda tiang an mi India mipi nih India mipi ti tikah a thongthong nih sanda an pia cang an pia cang i mah sanda an piami kha media cheukhat nih India media zong nih an phawt cang. Cun le kan unau cheukhat zong nih an phawt cang caah hin thil hi fawi tiah dih ding si lo i hmailei ah kalpi thluahmah te ding a si lai tiin ka ruah. Le investigation an tuah lai i thahnawnnak India minung pathum an thihnak hmun hi CC control area cu a si. CC ralkap umnak khempi ah cu si ko. Asinain ZRA nih an kah hna i an kah hna lio ah thimi an si. Cu PDA Tidim cu an zaam dih. Cheukhat nih CNA na tel an ti an tel lo. CNA tel hna seh ZRA nih sakhan khan la kho lo. CNA na tel lo i PDA Tidim nih sakhan an zaam tak. PDC Tidim nih sakhan an zaam tak hnu ZRA pawl nih an a chung an lut i a chung ummi pawl kha an tha viar hna. Le meithal zong 14 an lak chih. Le van langhter ka duhmi cu atutan case hi a linsa chin lengmang ning khan khat in zeidah a cang te lai la zeidah kan law te lai timi hohmanh nih theih a si lo. Hin ko hin a si ko cu Chinland cozah pi zong nih India cozah hin rian ṭuan ṭi i thawngpang dik zeidah a si timi ṭha tein hlat i a hram a thok a dong tiang thawngpang he a sining langhter khawh i phuan khawh cu a ṭha ngai la timi kha keimah le kam zong in ka ruah ning a si. ZRA nih cu atu tiang hmanh ah biachimnak in siseh, caṭialnak in siseh, online ah an i phisin thluahmah cang. Kanmah kan si lo an ti cang. Le Chinland Council pi zong hi an media pawl nih cun an pu cang i CNA le PDA an si ti in an langhter cang i khakha a dik lomi si. ZRA tu an si i hihi India nih sanda a kan piat hnawh cang i an duh lo nan langhter cang caah kan nih ca zongah kan dothlennak hi lam tampi a pit khomi si i hihin kong hi hruaitu zong nih ṭuanvo ṭha te na kan lak piak khawh cu a ṭha lai timi kha tuzing van chimter van chim le langhter ka duhmi a si. Hin kong he pehtlai thawngpang a dih dong tiang dawi khawh le chu khawh kan zuam lai timi ka bia ka dongter. Tuzing kan ruah khom cing vial siseh, God bless you all.